Tervist, me oleme nüüd mingil määral teie jaoks tulevikus, nii et teid on ootamas veel väga palju vlooge siin kohal me nüüd olemegi, et seletada ära see olukord. Me filmisime natukene rohkem ja pöörasime vähem tähelepanu siis monteerimisele seal kohal. Üritasime selle kahe nädala jooksul mida teha. Palju rohkem vlooge filmida, aga in the end, ma arvan, meil tuli kusagil 3 vlooge ja 4 vlooge kokku. Me ei ole kindlad veel. Me ei ole kindlad veel, sest me oleme lihtsalt ainult filminud, me kunagi ei mõelnud, mis me teeme, me lihtsalt filmisime kõik, mis me tegime. Seest on väga palju huvitavat veel juhtumas, nimelt nagu näiteks see. Ja see. Enne veel, kui me laseme teid selle vlogi juurde, on meil üks väike teadane ka. Peale selle, et kõik on küsinud, kus kohas nüüd on need vlogid, kus on Mart ja Liina vlogid. Peale selle on veel küsitud väga palju, millal on võimalik meiega kohtuda. Meil on rõõmus teatada, et 14. veebruaril sõbrapäeval on teil kõigil võimalik taaskord meiega kohtuda. Nimelt Kristiine keskuses kell 16:00 teeme meie siis live podcasti, mis Liina jaoks on täiesti... Hirmus. Shrekli. See on hirmus, sest et minu jaoks on rääkimine, meil on korda raskem kui laulmine. Just. Ma arvan, et see on väga hea viis Liinat jälle natukene pushida teda kaugemale. Teil on võimalik tulla laivis kuulata, kuidas me neid asju teeme. Liina lubas mulle puid igat pidi alla panna. Nii et sõbrapäeval 14. veebruaril 16:00 Kristiine keskuses. All descriptionis ja linkus on kogu täpne info ja kõik asjad olemas, nii et kindlasti vaata sinna. Nüüd võite asuda vaatama vlogi, mis läheb ajast tagasi sinna, kus mul oli sünnipäev. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. See nüüd hakkab nagu häält tegema või? Ei hakka. Ma tõen kaada siis. See on väga vahva kaart. No näe, võib-olla olen risaadet. See on alas kaart, oma kaad liigu etasi nüüd. See on kõige vingem kaart üldse, mida ma kunagi saada on. Hai meie vlogile ka, tere tulemast. Meil on praegu natukene segamine, sest mina vlogin ka nüüd. Kuigi ma tegelikult ei plaanin, et me täna vlogin. Mul on ära nummerdatud kingitused, mis järjekorras ma tahan, et ta need avab. See on samasugune silikoonist, nagu mul äkki on mugav on. Ma arvan, et see meeldib sulle. Kas sa saiti mul Rocket Flower? See on täpselt see, mis ma tahtsin. Me oleme startimas hetkel Whole Foods, et saada süüa. Hommikul breakfast. Breakfast. Oota, ma pean igaks üks võtma sisse Marti panem niimoodi. Kaasi annab, et mul kaamera lendab käest ära. Ja siis me vaatame, mis meile päev toob. See vahva päev, mis juhtub olema ka selle armsa toreda poisse sünnipäev. Mis me just ostime või nagu tellisime? Ma ei tahaks sellest... Me ostime selle Smoky TCLA. Ma olen seda siin ühtasse rääkida. Ma olen nüüdki tunne, et siin Ameerikas on panenud midagi siia toidu sisse. Mis teeb seal toidu 3 korda paremaks? Säilitusained. On säilitusained või? Ei, ma ei tea. Toit maitseb nii palju paremini. Need lõhnad on niivõrd nagu suuremad. Ma võtsin 2 enda lemmik jooki. Mingi error kogu aeg nende kaartidega siin. Järgmine näide sellest, miks ameeriklased veidavad on. Me palusime, me võtame ühte kotti, paneme need kõik. Ja siis nad panid veel ühe kotti selliselt ümber. Ma olen üritanud olla nüüd siin Ameerikas veel rohkem tervislikum, kui ma tavaliselt olen. Pitsa! Teate siis välja piim, mis mulle natukene on kahjuliks. Või mul on nüüdkene kerge tolerantsele vastus. Rämedalt igakord, kui sa piima tooteid. Pigem nagu söönud igasuguseid riisi ja nüüd värksem, värskemaid asju. Ja nüüd ma võtsin veel mingi eriti paksu asja endale. Vaadu kui ilusad roosad tärvis on. Ja see on kõik kemikaalide asjade vaba. Cute. Meil on pekki koja. Selle võileiva pärast me siia tulimegi. Et see võileib maksiski meil tervelt need lennupiletid. Halma highwayl! Marti kardvab natuke, aga see on okei! Mulle speed limitid veel kättegi saan nüüd. Paneme peale või? T-terminal. Hai. Me oleme jõudnud oma kolamisega nii kaugele, et me oleme nüüd... Lihtsalt ära shoppanud. Ära shoppanud. Endale... Nii palavad näha. Ja siis nüüd me lihtsalt oleme vaadanud see ringi veel kauplustes. Ja Mart, me lähemegi uuesti vaatama veel kusagil kauplust. Võibolla filmime ühe main video enda kanale. Kõik asjad on siin juba kallid, nii et me ju ära võtta, me lähme mingisse... natuke tasku kohas, me sisse poodi läheme. Selline vahva kord ongi siin siis Tärra, kes võtab sul pilet ära, paneb sisse ja võtab sulle pilet ja kannab sulle tagasi. Töökohti on vaja. See on nii veider minu arust lihtsalt. Paneme jälle nüüd paari klippi, kus me olime uuesti oleme seal highwayl ja meil on väga tore olla. Oi, ma võtan need pilidest. Tere, Mart ja Liina vlog ka. Meil on näe, Liina siin hõõritab. Wow!
ajab taga meie nii-öelda vlogimaterjal, et me saaksime vlogitel üles panna. Me oleme natukene jauranud selle kalal, et see saaks nüüd korralikult üles. Liina teeb paar muudatust seal ära, siis paneb selle üles. Meie siin samal ajal passime üks asjas nagu traffic jamis. Reaalselt sõidan nagu 2 meetrit edasi ja siis panen auto kinni jälle, sest see on täiesti mõtetu. Aha. Mis see on? Uus vlog renderdab! Meie oleme seisnud kusagil 40 minutit sellisel kiirusel, nagu ma saan jalutadest ka kiiremini liigutada hetkel. Aga lõpuks Martti näeb seal tagasi pöörde kohta. See on mingi Bob's Barricades. Reaalselt Bob's Vegana. Bob's or Vegana. Bob's and Barricades. Okei. Saad aru, ma tahaksid barikaadide vahelt isegi võtta nagu, lihtsalt nagu üle panna, aga... Ei saa rendi autoga nagu... Kujutate, kui sa meie Volvoga siit üle paneksid, siis see läheks nagu päris lappe. Liina ennem rääkis sellest ka, kui õnnelik. Ma olin, me ei lähe highwayle, me lähme kuskilt saarte rägastike vahelt sõidame. Siis näeme rohkem nagu loodust ilu. Nüüd mõtlen küll, et this shit. Nüüd lähme lihtsalt kurred concrete junglise tagasi ja sõidame lihtsalt suure all asfalt teel, kus kõrval on suured mingid püstakud kõrval ja otse lihtsalt kohal ennast. Speed limit on 25 ja ma olen kordagi saanud üle 5 miili tunnis sõitma. A few moments later. Käsipöör on saavutatud, vaadake. Auto liigub. Juhu, te peate veel kurredi kaua siin seisma, kui te tahad sinna pole minna. Te olete nii lollid! Palun taul, sa olid ise samas olukorras, just sa... Aga ma olen nagu, ma olen mingi... Vaata nüüd lollile! Kuidas te ette nad elavad siin järjekorras, et lihtsalt ei juba mitte kuhugile näe? Me saime lõpuks sõitma ja nüüd me oleme jõudnud takapelli. Meil on veel kusagil 1,5 tundi sõita umbes. Nii et let's get some dinner, on ju? Ja siis me anname teile review ka. Thank you. Ja siis food review. Mängib mingi väga huvitav muusika, aga meie üks lemmikudes suusas on cream soda. Ja see on nagu cream soda, aga oi, nagu ultimate, sest ta on nagu slushy. On halve. Mida sa jood? The Mountain Dew. That's nasty. See on cream soda slushy. Wow! Ma nüüd proovin ka. Minu healthy lifestyle läheb nüüd alla mäga siit nüüd. Kus sa vaatan minu vlogi teavad, kus ma siin struggleen, üritan healthilt elada. Liina on jumala titjad sellest, et ma tahan nii healthilt elada. Ei ole titjad, välja teda. See on nii hea. See taku on päässi mingi 2.10. Sulve, võta väikam minamast. Väikam. See on parem kui see taku. Mina võtan 80. Mis? On see. Pees. Nüüd ma lihtsalt näitan, mis Liina siia maha on. Mina ei teinud. Lõpetame. Sina tegid selle siia. Mina ei ole teinud. Nüüd on minu burrito time. Nii, visi. Ära. Aatel siia. Ma söögi isu ära, kui sa niimoodi sööd. See on juuska sees. Juuska süüks. Ma ei tule mitte kunagi siia sööma. Marti review on vist mingi -20. No see on väga hea, aga ma ei taha süüa mingit halb asju endale. Nüüd ma hakkasin luksuma ka nüüd sellest juustust nüüd juba. See juust räägib siin taga praegu. Jaa. Sori, see ei võtse naljaks, aga... No, kui sa on kuri ole. Ma burrito peal. Pidu on täpselt kõrval niimoodi, et me ei saa nagu otsuselt parkida kusagile. Ma loodan, et me oleme õige koha peal, pärast me oleme kellegi mingi võõra hoovis praegu. See on reaalselt nagu, siin on nagu njuuke mingi praleem väljas. Liina kardab välja, mine Liina oli mingi ennem väljas mingi canceldame ära, sest et mingi tüüp lihtsalt võtsime väikse mingi motikaga sõita siit mööda. Ma olin nagu mingi, miks me ära canceldame veel? Ma saab, lähme vaatame nüüd sees. Toi, lähme otsime üles. Kas ma võin ära canceldada selle homme? Reaalselt nüüd ma tunnen ennast halvastest, et sa oled jälle see mingi, no see Liinal pukkida, aga kas sa saad aru, tule vaata neid pilte enam. Tule vaata neid pilte, kui nuinud need välja näevad. Me vaatasime koos üle, ma küsisin sinu käest üle, tore näeb välja oma eraldi vanni tuba. Kas see näeb sulle välja kuidagi, et siin siuke tuba oleks või? See ei näe välja siuke. Kui palju see meil maks oleks? Mingi soda, mingi 12. Kokku on nagu 4 päeva ka vaata. See oli üks odavamaid. 4 päeva oleme siin või? Meil oli ju 3 ööd nagu. Mäletad, siis ütlesid. Oh my god. Kas me asjad... Lõpetame, ma tunnen ennast nii halvasti praegu. Ma hea meelega magaks autos. Kas sa tulud nüüd sina või paned mind veel rohkem halvemini tundma nagu? Ma hakkan nutma jälle, ma ei taha mingi teist vlogi järjest nutta. Lõpeta ära. Ukse võti, aga see on lihtsalt ära painud. Võta see kätte. Näita seda võti. Kas ma olen autos mingi? Ma olen ka natuke värisen kui kõnelaus olla, see on nagu päris nagu ikka korralik. Ma tunnen ennast nii halvasti. See on paras
rahul, ütleme selle kohta siis. Nagu motellid USA's on ka elusamad kui need seal. Oh jah, oh jah. Isegi nagu need ratchet motellid. Nagu see kõik oli, esiteks see välisuks oli lukus lahti. See oli nagu kõik oli lihtsalt nii liimist lahti, mis selle koha juures, mis vähegi olla sai. Mul on nii paha tunne sees, et mul reaalselt põlved nagu värisevad ja ma istun. Ja me üritame, me isegi ei teinud normaalsed pilte, mis on üli loil, sest et me olime lihtsalt nagu mingi peaks ära minema siit. Pukisime nüüd järgmisem, sõidame Orlandosse üldse hoopis edasi. Ma ei tea, mis meie episoodiast hetkel nagu sellest viimast nagu täpselt välja kukub, väga huvitav. Süda on natuke ikka veel paha kukus sellest mõlust. Vaadake, seal on Disneylandi tuled! Võtab koos silmad märjaks. Emotsionaalne mess. Äkki pigem väga emotsionaalne mess. Emotsionaalne mess pigem äkki, jah. Kui te tahate kunagi Ameerikasse reisida, olge selleks valmis. Kõik võib pekkimine. Jobsti, siin, niimoodi ta ongi. Meie Airbnb seiklused lõpused niimoodi, et anti tagasi siis ühe öö raha väidetavalt. Kui suures ma tegelikult tahaksin siin kohal ka ära mainida, et me olime nii nagu laiali selles vlogis seal lõpus, mis puudutas seda Airbnb osa. Nii et see tundus nagu ma oleks hullult nagu mingi üle paisutanud seda ja palju tõsisemalt seda olukorda võtnud, kui see näis, aga... Me ei andnud nagu täit informatsiooni teile, me ei julgenud seal filmida sellepärast, et me ei... No, kui me sõitsime sinna kohta kohal, siis ma küsin, kas see tõesti on see koht, kus me oleme. Igal juhul, see pole enam see oluline. Me ei oleme kõik terved, kõik on korras ja kõik hea lõpp hea. Lõpp hea kõik hea. Nii pidi, lõpp hea kõik hea. Kõik hea lõpp hea! Mantra! Kes on minu vlogi jälginud, temale võib jah natukene tunduda kõik see imelik, aga sellegi poolest, kui kellegil on veel huvi USA vlogide vastu ja ei jõua oodata ära nüüd, ilmselt selle nädala lõpus üritame juba uue vlogi teine tuua. Kui te loomulikult infonupul annate märku, et te tahate veel USA-st vlogi saada, kui te ei taha... Võime lihtsalt naasta enda tavapäraste vlogide juurde siit samast Eestist, kui te ei soovi neid näha. Aga kui te soovite, siis andke kindlasti ka seda infonupul märku. Ja loomulikult, kui see video teile ju meeldis, siis all on see kaks nupu, niimoodi on nad vist, kui ma ei eksi. Okei. Ja kindlasti vaadake ka Marti videoid, sest et minu arust Martil tulid nii lahedad videod see aasta USA-st. Näeme teiega siis juba selle nädala lõpus. Jah. Bye! Bella tilgub täiega, nagu tal vunst tilgub.